Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Lub zos uas nej tab tom pom no yog ib lub zos uas pha lav nyob rau sab teb chaws Noom Hej na cov phooj ywg. Lub pas dej no nws yog ib lub pas dej, tiam sis nws tsis yog dej ntws. No yog lub caij uas ntuj los los nag ces nws thiaj li tau tau li no. Hauv lub me ntseeg tiaj no mas lawv yeej cog tej nyuag pob kws ua txhia laj txhia xwm nyob rau hauv no tag nrho na cov me phooj ywg, thiab lawv ua lub nyuam tshav ncaws npas rau hauv no rau cov me nyuam tub hluas ncaws pob, ces yeej los nyab li no rau pob pem no los li na, yeej txaus ntshai kawg kiag, yeej nyab tag nrho cov tsev ntawm no lawm ntag. Zoo ib yam li qhov nej pom ua me me aiv nyob rau sab laug tom no yog lub dawb dawb me me aiv nyob tim plawv dej tid yog ib lub tsheb 12 log na, los mus qhaab rau tid lawm ua rau nws tawm tsis tau dej thiaj tau nyab li no tag nrho. Nws thiaj tau tuag rau hauv thiaj li tsis muaj leej twg mus coj tau tawm los yom. Kuj cia nyob tos seb hnub twg dej nqhuab ces lawv kuj tau mus tsav los lawm xwb. Zoo yam li nej tab tom pom ntawm no, lub tsev uas liab liab thiab lub tsev dub dub ntawm no, nws kuj yog ib lub tsev loj siab kawg kiag thiab, tiam sis kuj nyab pom mus kaum tsev tag ib yam li qhov nej pom li no lawm xwb ntag. Lub pas dej no kuv kuj nco tsis tau zoo lawm, tiam sis thaum kuv me aiv, kuv nyob rau sab teb chaws Noom Hej kuv kuj pom thiab nco qab zem zuag hais tias nyab ib zaug, tiam sis kuj nyab tsis tau loj li no. Yog li no xyoo no kuv kuj rov qab mus txog qub zej qub zog nyob rau Noom Hej, kuv thiaj tau mus thaij thiab thiaj pom hais tias xyoo no yog dej loj tshaj plaws txhua xyoo lawm. Lub pas dej no nws tauv mas npaum nkaus li koj tauv ib lub pas dej uas tus dej ntws los xwb na cov phooj ywg, tiam sis no yog ntuj los nag. Hauv no yog lub me zeeg tiaj xwb, pob pem tej no yeej tsis muaj dej ntws los qhov twg los li. Lub zos Pha Lav no yeej yog ib lub zos uas tsis tshua muaj dej haus, tiam sis kuj tsis paub hais tias yog lub caij ntuj nag li no nws kuj ho puv tau li no li cas. Nej saib txoj kev no yog txoj kev lug lub pas dej hauv los na, yog txoj kev av li no xwb. Tam sim no kuv yuav coj nej mus saib rau pob sab nram qab na. Tus muam no wb tab tom yuav caij tsheb lem li no ces wb yuav rov qab mus coj nej mus saib ib nyuag nram ntej zog. Ntawm no na yog ib nyuag nram qab zog tiam sis nws tseem muaj qhov nraim lawm. Dej tseem los ib nyuag tom ntej zog no tiam sis mas cov nroj nws loj loj ces thiaj li thaij tau li no lawm xwb. Lub pas dej no nws kuj yog loj kawg kiag thiab na. Puag thaum uas ntuj tseem los los nag ntawd uas yuav pib nyab ntawd xwb ces cov npas nras tej lab hoob kas nyob Noom Hej no yom, nyob hauv moos Noom Hej no lawv kuj tuaj pab tshem nws txiv laj mej pej xeem tej tsiaj txhu, tej nyuag txhia laj txhia xwm uas nyob rau hauv tsev uas yuav raug dej nyab ntawd, lawv kuj tuaj muab tshem tag lawm thiab. Cov niam txiv laj mej pej xeem hauv no los lawv kuj ho tawm tag lawm thiab, kuj tawm tag nyob rau hauv tej qho dej tsis nyab lawm. Lub pas dej no yog ib lub pas dej uas loj kawg kiag thiab na cov me phooj ywg. Yeej nyab los pob pem no tag li na, ntawm tej lub tsev no ces yeej yog nyab tag li lawm. Sab nram no yog ib nyuag nram ntej zog no lawm tiam sis mas kuj tsis tau pom tseeb thiab, tiam sis nej txhob maj ua siab ntuj ntev, kuv mam li coj nej mus nyob rau pob sab nram qab deg thaij mus rau yav puag tid seb nws ho deb npaum li cas, nws ho loj npaum li cas. Tiam sis raws li qhov kuv paub thiab kuv nco tau yog xyoo no yog ib xyoo uas nyab loj siab tshaj txhua txhua xyoo lawm. Nej saib lub pas dej no xwb nej yeej paub tias loj lawm los yog tsis loj. Kuv mam coj nej mus saib. Sab nram no kuj yog rau sab nram qab uas qab deg los yog txoj kev uas peb niaj hnub niaj hmo taug na txoj kev no na. Tiam sis dej kuj nyab tag li no rau pob tid kuj muaj li ntawm 2 kilomev kuj deb khuav thiab na, tiam sis tsheb yeej mus tsis tau. Neeg kuj tsis kam hla thiab na, kuj yog loj thiab siab kawg kiag na, lub pas dej no loj kawg kiag. Hmoob txhua leej txhua tus kuj tuaj sawv daws tuaj thaij duab tuaj saib txhua leej txhua tus rau ntawm no. Sab tom no dej kuj los kuj nyab yam li no thiab na, sab uas Pha Lav sab tod yom, lub pas dej loj loj nyob rau sab tod lawm, tiam sis txoj kev los rau sab tom Npab Noom Xaab tom no kuj yog ib lub pas dej uas loj tshaj nyob rau sab tom no thiab. Lub no ib nyuag me zog lub sab tod na cov phooj ywg. Txoj kev uas ob tug neeg taug taug los pem no yog txoj kev uas tab kuv thaij nej hais tias yog peb txoj kev lug. Tiam sis los txog ntawm qhov no tsheb cav kuj ho los mus tsis tau, niam txiv leej pej xeem kuj tsis muaj leej twg kab caij tsheb los mus dhau li na. Los mus rau sab ntawm no yom, kuv kuj ho los mus txog ntua ntawm lub npab uas Nab Kuas na, nyob rau Noom Hej thiab. Nyob ntawm no ces nyob rau hauv nroog Noom Hej kiag lawm na. Ntawm no ces yog ib lub uas qhov saum uas tob tob ntawm lub qab tsev dawb dawb no rau pob hauv lawm na, lub qab tsev ntawm no rau hauv lawm. Nws tob tshaj plaws na, lub pas dej no tseem tob tshaj lub tod tiam sis nws kuj ho tsis loj thiab dav ntev npaum li ntawd. Txoj kev tim no ces kuj tsis muaj tsheb hla dhau na, kuj yog muaj cov tsheb zoo zoo li no thiab thiaj li hla dhau xwb. Nej saib na, lub tsheb ntawm no uas tab tom los mus rau nej saib, nej ntsia los mus saib nws yog los mus zoo li cas. Nws kuj ho los mus tau li no, yog cov tsheb loj thiab cov tsheb uas zoo zoo nws tsis tuag plawv dej ces nws kuj los dhau. Ho zoo li ib yam li cov tsheb cav thiab cov uas neeg uas los nrias zaws zaws rau tom no ces kuj hla tsis dhau, kuj nyob tos seb tus lub dej qhuav hnub twg ces yuav tau hla mus vim rau qhov tsis muaj kev lug lawm. Cov tsheb pog tim no uas nres pawg lug tim no los kuj yog cov tsheb uas nws hla tsis dhau, nws kuj ho nyob tos seb uas yuav nquab rau thaum twg thiaj hla dhau rau txoj kev no mus. Kuj txaus ntshai kawg kiag thiab na cov me phooj ywg. Lub pas dej no thiab lub pas dej uas nyob rau tom lub zos Pha La tod kuj tau nyab txhua txhua xyoo, yog nyab lawm yeej yuav tau nyab ib yam nkaus. Zoo yam li cov neeg uas los nres pem no uas nres pawg lug li no xwb ces yeej yog los nyob tos saib lub pas dej no nqhuab thaum twg, yog los tos sawv ntxov no ces yeej yog tos tos tav su tej mas dej nqhuab zog kom txhob nyab tsheb, tsheb tsis tuag mam li mus tau. Ces thiaj li nyob li no tos xwb na cov me phooj ywg. Kuj txaus ntshai kawg kiag thiab na nyob rau teb chaws Noom Hej.